vinaka ragone. Nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko ena vanua cava ga ni vakarogo tiko mai kina. Qo na nomuni qasenivuli o Vuniwai Teresi Vunidilo. Dua tale na noda veitalanoa me baleta e dua na vula vou ka yacana na vula icukicuki. Eda kila vinaka tu na gauna oqo na vula o July, se na kena vakavavalagi na July. Bula vinaka ragone ena vanua cava ga ni vakarogo tiko mai kina nikua. Kei na tolu na matanitu mai Viti, vakatulou saka tiko kei na matanitu o Kubuna, Burebasaga vata kei Tovata. Vakabula tale tiko ga kina 14 na noda veiyasana mai Viti. Nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veiwasei qo ragone. Ragone, eda kila vinaka na noda vanua i Viti e ka bibi vei keda na iTaukei. Sema ni veiwekani, semata tale ga na gauna makawa kei na gauna oqo kei na gauna sa bera mai. Na vanua tale ga ragone e sema ki na qele, ka sema tale ga ki na kau, manumanu, uciwai, ulunivanua kei na noda iqoliqoli. Na uvi tale ga ragone eda kila ni kakana dokai vei keda na iTaukei. Na vula vakaviti sara ga ragone e vakamuria na kena tei na uvi. Ia na vula oqo, qo sa gauna me cuke kina na qele me sa tei na uvi. Koya na vuna ragone e yaco tiko kina ni vula oqo na vula icukicuki, me sa vakarautaki na qele me sa tei na uvi. Sa oti na gauna ni werewere, qo sa gauna ni cukicuki. Na draki ragone toso tiko ga na draki batabata. Sa oti mai na gauna ni cagilaba, ia ragone, ka bibi meda dau vakavakarau tu ga ena vuku ni leqa tubukoso. E vanua ragone, qo sa kena gauna me sa cavu na kumala. Totoka na irairai ni kumala qo. E vanua tale ga ragone na vasili, na gauna oqo e sa tekivu me se kina. Tiko na vasili damu, tiko na vasili drokadroka. Sega ni vasili ga, na moivi, na drala kei na vaivai ni valagi, gauna oqo era se tale ga kina. Vaka tale ga kina na kau, na tavola, wi kei na sinu, na drauna ena gauna oqo e tekivu mera lulutu kina. Baleta qo ni draki batabata. Ena gade mada yani ki wai. Na ika ragone sa levu mai na kedra iwiliwili. Vakauasivi na ika qo na daniva kei na matu. Tiko tale ga e dua na ika qo na yacana na kawakawa. So na vanua e dua yacana na kerakera. So na vanua yacana na kasala. Na gauna tale ga qo era sa vakasucu kina. E wai tale ga ragone, na gauna qo era sa laurai kina vakalevu na tovoto. Gauna qo era sa qalo yani vaka ki Toga matanisiga, era na laurai vakalevu e waitui me yacova sara na vula o Okosita. Ragone, kila tale ga ni qo sa gauna me levu kina na kuita? Io, sa kunei kina vakalevu na kuita ena gauna oqo me yacova tale ga na vula o Okosita. Raica ragone, levu sara ga na ka eda vulica nikua ena veika e yaco tiko e vanua kei na veika e yaco tiko e wai. Vinaka vakalevu ragone na dau vakarorogo tiko mai na noqu ivatavata. Au vakavinavinaka vei kemuni ragone kei ira tale ga na itubutubu dau ni veisusu. Vinaka vakalevu na noda vuli tiko na ivolamata ena gauna oqo ni sogobutu. Au sa loloma sara tu yani vakalevu vei kemuni. Kevaka o ni rawa tale ga ni o ni sema mai ena noqu YouTube channel, au kerei kemuni mo ni vakalewe fomu mai kina. Sema mai na noqu YouTube channel, ni rawa tale ga ni o raica levu sara na noqu veiyaloyalo au a sa cakava oti. Toso tiko ga na noda vuli ragone. Kevaka e so tiko nodra taro, ni qai veitaratara mai ena noqu taqa ni veva ni volamata. Au nuitaka ni a toso vinaka tiko ga na noda vuli, ni vakarorogo tiko e vale. Vinaka vakalevu, ni sa moce.